This journey is not merely about today but about a legacy that began long ago. We, the people of Assam, have endured division under foreign aggression, yet our identity remains unbroken. In this struggle, one voice united us, the legendary singer, Rajib Sadiya. His songs wove our scattered spirits into one. On March 31st, we began our journey to Tinsukia via Makum to meet his family, carrying forward that same spirit of unity. We arrived with a mission to preserve Rajib Da's memory through a portrait by artist Devjit. However, what we left with was far more profound. Accompanying us were elders from Kakopathar and Pengeri, including Puneshwar Dahotiya, a farmer from Pengeri, who did something extraordinary. Despite his own hardships, he offered his hard-earned savings to Rajib's family, a gesture that embodies the Assamese ethos. No one stands alone. Pengeri Bodumsar pra amar Rajib Sadiyak bhalpua amar Puneshwar Dohutia tekhete aji puai ahi yar upostит hoise tekhete bahut dinor pura amar hoite jogajogot asile teo Sadialoi joa kotha asile mang detakok log poar kotha asile teo poriyalok log poar kotha asile aru hepahere teo egoraki kikok rupantor kikok aru khub kosto kore tekhete aru kosto korar kosto kori pua dutoka poisa তেওঁ ৰাজীৱ সদিয়া পৰিয়ালক আগবঢ়াব খুজিছিলে বহু দিনৰ পৰা এই কথাটো তেওঁ কৈ আছিল তেওঁ কেৱল ৰাজীৱ সদিয়া পৰিয়ালক বুলি নহয় ইতিমধ্যে মৰজুন মৰাণ ৰাজীৱ সদিয়া গীত গাই জনপ্ৰিয় হোৱা মৰজুন মৰাণ ইন্দ্ৰজিৎ দুলিয়া তেওঁলোককো তেওঁ আৰ্থিকভাৱে কিছু সহায় আগবঢ়াইছে আৰু তেওঁ এই ৰাজীৱ সদিয়াৰ ফাউণ্ডেশ্যনৰ কাৰণে কিছু আগবঢ়াব বিচাৰো বুলি তেওঁ বহুত দিনৰ পৰা কৈ আছিল গতিকে ৰাজীৱ সদিয়া ফাউণ্ডেশ্যন আৰু গোটেই পৰিয়াললোকে তেওঁ কিছু আৰ্থিক সাহায্য আগবঢ়াইছে আমি তেখেতক ধন্যবাদ জনাইছো অশেষ ধন্যবাদ জনাইছো তেওঁ যে ইমান হেপাহ যে কৰিছে আৰু ইমান হেপাহ কৰি তেওঁ বৰডুমচা পেঙেৰি পৰা ইয়ালৈ আহিছে তেখেতে সদিয়ালৈ গৈছিলে হকামতো গৈছিলে তাৰ পাছতো বহু দিন ধৰি তেখেতে যোগাযোগ কৰি আছিল আজি পুৱাই তেওঁ তাৰ পৰা আহি ইয়াত ওলাইছে গতিকে এই মুহূৰ্তত মই তেখেতক খুব ধন্যবাদ জনাইছো আৰু তেখেতৰ সুস্বাস্থ্য কামনা কৰিছো ৰাজীৱ সদিয়া ঘৰৰ পৰা ওলাই আহিলো ঘৰৰ পৰা হৈছো ভাল লাগিলে Hours spent with his family and the kind-hearted members of the Assam-loving community, sharing stories and memories, served as a powerful reminder. The threads of our unity, our brotherhood, can never be torn or broken. Rajib Sadiya's legacy endures, not only in his songs, but in every hand that reaches out and every heart that remembers.
we are Assamese, and together we rise. In this collective journey of ours, we extend our deepest gratitude to Rajib Sadiya, a selfless, worthy son of Assam who united us all. His tireless contributions for Rajib Sadiya shall forever be remembered in the pages of history. Thank you, Rajib Sadhiya.